Huri rawa ake ki ngā pūrongo e ahu mai ana i te ahurei toi o Te Moananui-a-Kiwa i Guam. Ko te tā moko tā tātou kaupapa hei te tiro mā tātou i te rā nei, ā, hei tā Rapaera Tāwhai, tō tātou tangata i Guam, kua riro mā tētahi tuahine rāua ko tana tungāne tēnei toi tawhito a te Māori e whakaatu atu ki te marea. Mokongia te ao. Koinei tā nā ringatoi nei whai i te ahurea toi o Te Moananui a Kiwa. Oh, pai ana Guam. Te werawera hoki o te wāhi nei. E āhua uaua te mahi roto te werawera engari me mahia te mahi, āe. He tunānge tuahine te tokorua nei, he mea tuatahi tēnei te mahi tahi me tō rāua tokorua anake. Me kī pēnei, nō māua anō te hōnore, kua tae mai i raro i te maru o, me kī, Aotearoa, engari i raro hoki i te maru o Te Uhi-ā-Mataora, āe, nā reira, nō māua anō te hōnore, me kī pēnei, mihi kau ana ki a Uncle Derek me Aunty Rose, nā rāua anō i tono mai kia haramai māua. He mea whakaako rāua e nā tohunga toi a Mark Kōpua rāua ko Derek Lardelli. Kua taka ki a rāua te mana ki te kawe i tēnei taonga kāmehameha nā te Māori hei whakatairanga ki te ao. Te mea me haere mai te taha o tō mātou nei matua, tō mātou nei pāpā a Uncle Derek, engari pakaru tōna rekereke, nā me noho ki te kāinga, nā me te mea i mahue ake tētahi o ā mātou nei hoa, a Raniera, engari te tae mai ko māua anake, pai ana, ko te mea nei me. Me, me mahia ngā mahi, heria ngā mahi, me kawe ngā mahi o tō, o te, te uhi a Mataora. Tērā ōna taumahatanga. A pai ana te mahi, ētahi wā āhua kore taringa toku tuahine, engari, engari kei te pai, kei te pai, engari pai ana te mahi ki tōna taha, māmā ki te mahi ki tōna taha, me te whiriwhiri, me te whakarite i wā mātou nei taputapu, rā tā mātou nei whare nei hei, hei, hei mahi i ngā mahi. Kua whai apataki tonu te tokorua nei, He maha tonu te hunga whai kia tāngia ō rātou tinana. Āe, he maha ngā tangata, āe, kua tae mai, me te pātai he aha tēnei momo mea o te Māori, ā, te, te mahi tā moko, ā, and he maha i haramai ngā moutere o te motu, ā, ki te patapātai, ia he aha tēnei momo mea, he aha ngā tikanga me ngā kōrero o te moko. Hei honohono, hei raranga Me kī, ngā, ngā āhuatanga o te tatau, ngā āhuatanga o te moko, a tēnā iwi, a tēnā iwi, ā, kia, kia mōhiotia mai, ā, wā mātou ki a rātou, wā rātou ki a tātou nei, te iwi Māori, me ā mātou nei, ā mātou nei mahi moko, āe. Ahakoa Māori, ahakoa moana nui, e whai ana te tokorua nei kia mokongia te ao. Rapaera Tāwhai atu i Guam mō te karere.